Zoo li koj kuv thiaj tsis tham los mas. Yog tsis txawj tham ces mus es kuv tham xwb os. Kuv twb hais koj tias haum yeeb hluas nkauj thiaj nyiam. Tam sim no kuv yeej lawm na. Ces neb tham neb, kuv mus tsev lawm. Npawg, tos kuv thiab mas, kuv lam tawm koj xwb mas. Npawg, rov qab los. Nws mus nws, es koj tsis tau rau siab haus yeeb kuv thiaj li nyiam koj na. Tom ntej no koj thiaj tau nom ua hos. Tiag los? Tiag hos. Yog li mas kuv yuav nplua nuj lawm, thaum twg kuv nplua nuj kuv mam li tuaj coj koj nrog kuv nyob na yog. Ua li kiag mas rau rau siab haus yeeb ob hnub thiaj tau nom ua thiaj tau kuv. Yog li kuv caw koj haus ib pas. Kav liam kuv tsis haus es cia koj haus koj xwb es koj cia nom es koj thiaj tau tuaj yuav kuv na. Ua li ntag, yog li ces kuv rau rau siab haus na, saib kuv haus. Qab tiag tiag li os tus muam. Koj niam, rau rau siab kuv tsis tau lawm, mob siab mob ntsws dhau. Koj txiv, thaum ub kuv twb tias txhob haus yeeb, txhob haus yeeb, nim khav khav kheeb os, ua nws paub hlo lawm. Thaum kuv twb tias kuv haus yeeb, koj puas nyiam kuv, koj tias koj nyiam kawg no kuv thiaj li haus yeeb los mas. Ntuj, koj txiv, thaum ub na, tsuas lam ntxias kom lawv haus yeeb ntau xwb, nws muaj ib tug hluas nkauj twg nyiam cov tib neeg haus yeeb los cas na, cas koj yuav mus ruam txij koj lauj, thaum twb ntshe kuv noj tshuaj yuam kev kuv thiaj los yuav koj xwb. Kav liam, rau rau siab. Cav kho siab ua luaj li. Kuv sim hais ib zaj lus txiaj, seb kuv lub siab nws puas ib nyuag zoo zog tuaj seb. Niam yaj, xyoo no yog tsov xyoo los yog plig es kuv nim nyob ua nraug laus tuaj, twb yuav dhau ib txhis los kuv twb nrhiav tsis tau ib tug tuaj mus hlub kuv. Kuv ua lub neej nyob ua nraug laus tuaj 30 xyoo es kuv nim nroo nroo tuaj, tsis paub tas los twb tsis pom ib tug niam nkaus tab zag twg yuav los tab kuv lub cuab tuaj lub yig os. Ua cas kuv txawj hais lus txhiaj ua luaj li lawm, ua tsis yog, cas kuv txawj hais kwv txhiaj ua luaj li lawm. Yog tias kuv mus xeem hais kwv txhiaj ntshe kuv yuav keej thiab ub, keej tiag tiag li. Kuv ntshe yuav tsis muaj leej twg keej hais lus txhiaj. Npawg mas, neb mus dab tsi na? Npawg, kuv siab ntsws o o o mob mob es kuv mus tom tsev kho mob seb, kho kuv tus mob seb puas zoo no na, tsis paub tim mob dab tsi li os. Ua li ko nkaus npawg mas. Thaum kuv twb hais rau koj ne npawg mas, kuv twb hais rau koj hais tias txhob haus yeeb, haus yeeb nws tsis zoo. Koj pes xeev cav kuv tias haus yeeb thiaj muaj tsim, haus yeeb thiaj tau nom ua, haus yeeb hluas nkauj thiaj nyiam no ne. Nim no koj pom tau, koj tus mob ko kuv yeej paub lawm mas. Koj tus mob ko ces lawv hais tias yog mob quav yeeb no los yog hais lus Nyab Laj hais tias veev fawm no na. Ub npawg, mob li no txawm yog mob veev fawm nkaus los? Ub, tiam sis mas koj tsis pom kuv haus yeeb a, kuv twb tau tus poj niam zoo nkauj no ne. Koj tsis haus yeeb koj ua nraug laus tas no twb tsis muaj leej twg om koj lawm. Npawg mas, koj hais yeej yog lawm las mas, tiam sis mas kuv hais rau koj, twb vim yog koj txoj kev quav yeeb ko na, tag kis ces koj yuav pais paj tag lag lauj. Koj tus poj niam txawm yuav zoo nkauj npaum li cas los kawg yog peb lig xwb os, pab koj tu siab. Koj niam, yog li ntawd ces tag kis kuv yuav tuag lawm. Koj txiv, twb nyiam nyiam haus yeeb ces tuag los tuag, kav tsij tuag tsuag tsuag mus. Ub, koj tus koj tsuas pom niaj hnub haus yeeb ua mob ntsuav xwb, kuv kho tsis tau koj li lawm. Koj tsis xav kom kuv tuag thiab no los? Yog los mas koj txiv, koj paub hais tias kuv poob pes tsawg nyiaj coj kho koj xwb no los? Tos kuv hais koj rau, txhob tau maj tu siab. Koj na, mob li koj xwb, tsis tuag yeej yuav ciaj ntev. Tiam sis mus txog tom tod es yog hais tias npab xiv lawv hais tias kom kho qhov twg ces ua siab kho qhov ntawd na, es txhob xav ntau. Es yog li ntawd xwb kuv muaj lwm yeeb kuv yuav mus. Ua li ntag. Ua li na mas. Yog li mas kuv tseem ciaj koj niam, kuv mam li tsis haus yeeb lawm tej yeeb tooj no. Nqa taug kev no khaum kev xwb. Ua koj tsaug lawm. Kuv mam mus kho kuv kom kuv Txhob ua mob lawm os koj niam mus. Koj txiv, yog hais tias koj ntxuav paub li ko ces ntshe wb lub neej twb zoo puag thaum uas wb tseem me me lawm os ntuj. Koj qhuas yuav kiag kuv ob hnub xwb ne, tias me me. Tsis nco qab lawm, mus mus kho koj xwb. Ua tsaug na. Tsis ua cas. Yawg, poj niam zoo nkauj luaj li. Kheev lam mus es kho txhob los es tuag no mas kuv ho los tuaj tham lauj. Khuv xim luaj lauj. Haus yeeb haus yeeb tsis tau zoo, haus yeeb haus yeeb zoo mas qhov ntoo, haus yeeb haus yeeb yuav tuag aw, zaum no mas kuv paub tias haus yeeb tuag aw lauj. Yog los mas, paub li ko ces zoo los mas.